Kua whakarewahia e Ngāti Whātua Ōrākei te pukapuka arapūreta Māori ahuāhua tuatahi o te ao. Hei tā rātou, kāre e kore ka whai hua ngā tamariki o te rohe o Tāmaki i tēnei rauemi whakahirahira hou nei. Anei rā a Te Ōkiwa McLean. A, Aroha. Aroha is love. Huri te ao, huri te hangarau. Kia ora. Koinei ngā rauemi hou mō rātou he whakaohooho te mauri i roto i ia tangata, ia rangatahi, mō tātou katoa tēnei rauemi. Ko Zippy's 3D Colouring App te taupānga matihiko hou kua rewa i a Ngāti Whātua Ōrākei. He karakara, he ako i te oro reo Māori anō hoki te ito o tēnei rauemi. E whakapono nui ana a Morehu, ka ngākau reka mai te hunga mātātahi. Ka hiahia rātou kia whītiki ki te mahi hangarau, ki te mahi matihiko, tērā pea ko te mahi kai whakaaro auaha pea. Ko ō tātou tupuna, ko rātou ngā kaihangarau, you know, waka, ērā, ērā mea momo. He mea hono a Ngāti Whātua ki te umanga matihiko o Zippy, he tuatahitanga tēnei mā Zippy ki te mahi tahi ki tētahi iwi. The most amazing thing for me has been I almost feel like part of the family and that I have not experienced. I've done other businesses, I've lectured at AUT as well but here it's just, it's amazing. It's just, I just feel like at home. Koinei te taupānga matihiko tuatahi pēnei i te ao. He tō i te ao o uki ki te ao o mohoa. What we're trying to do is tell the stories of the past using the technology of the future. I think that's the main benefit. I know the whole alphabet now, so just so you know, just while working on this, I know, you know, all the alphabet. Me te aha pārekareka ana ki ngā tamariki. He rawe. Nā te mea e taea ngā tamaiti te kara, me e taea rā, me he pai ake tā rātou te whakamahi i ēnei. I te wā ka whakamahi ka puta mai te, te mea. 3D, āe. Kātahi ka, ka, kātahi ka haere, kātahi kei runga ngā kara, hoki. Koinei te taupānga tuatoru kua puta i a Ngāti Whātua Ōrākei, Engari he aha te pae tawhiti? Ko ngā tauira i te ao whānui, ko Microsoft, Āporo mā, he tino kamupene ērā. He aha te kamupene Māori i roto i tērā ranga? Hiahia mātou kia whitiki me ngā iwi ake hei whakakotahi kia waihanga ngā pākihi Māori i roto i tēnei rāngai. Kei te toa o App Store me Google Play te taupānga nei e iri ana, ka mutu ko te utu, ko te ako. Te Okiwa McLean, Te Karere.